своєму завічаю на цетіні у більярду по старому обічаю. Да бадняки наложимо, князь милений благо рече. Не бияше гости пуно, свакоме є бадня вече. Свак бадняке кучі ложі, поздравіться нема много. Княж се томе обрадова, доша оє коє мого. Каду несе бадняк праві, домачинський спрага рече. Добр доме, добро вече, і сречно вам бадня вече. Свім поздрав одазваше, а милена житом засул. Краль дохвати, бардак старі, па цермничко віно насул. Найприє чу наздравіти бадняцима, како треба, помоліться вішнєм Богу і затражить помоць з неба. Нека мої цорногорці, бар некада мирно славе, нек погледа Господ на них, да вічито не криваве. За заслуги первого греда, что помога землю ову, найприє бих наздравіо русскому цару Романову. Помочі су доста крупне, то вам мора признати я. Нека живі Црнагора, цар Романові Русія. Но ако бих по близькості подиго бих ову чашу, поздравіо зета Петра і Србію, брачу нашу. Црна Гора і Србія, мученіці са Балкана, судьбина є наша іста, а кров братська мішана. Ну, ако бих на здравіо, ко на серцу лежимо ми, милені бих на здравіо, доста приємно і коме. А ако бих по милості, као чоловік іскрен бичу, подиго бих ову чашу тасту Петру Вукотичу. Слаб сам доста према нему, он милену мою роди, а уєдно припадам у каюнаку і войводи. Но ако бих по юнашку, ту равніє доста има. Павловиче пеко вас да у првієм рядовима. Он є пушка над пушками, он є сабля над саблями. Само єдан ньому равен, увіек є меджу нама. Пілетіче сердар Йоле, стражар кої вічно стої. Нема ніко осім Бога, от кого се Йоле бої. То су страшні Црногорці і
праці старокова, а ні має само равно іме Марка Мілянова. Бою наш твої пам'яті, он є мимо све юнаке, пабіхе можда таман Марку на здраві олу збадняке. Что ж то ме мучи, заври едно с едно спорно, что я видим су троицу, као мені непокорно. Морам признат, то ме мучи, због тога ме боли глава, него куцам то од лута, зар нам ночас није слава. Док потеже неко гусле насред старе оджаклије, то је тако од вијека, је ли Божић или није. Коме Божић није слава, он ће нешто друго своје. Само нех се зло не чини, све остало исправно је. Па заједно запјеваше о јунаштву и слободи. Нех сте здраво, браћо моја, и нека се Христос роди.